Na lak lak rang bai swnamjak decoration ni pendant na lak lak kajagani hinui swbailaimani rangni khoroksa amo kwrwi no khoroksa kajagna thangaka khoroksa bwrwi nango khoroksa chwla nango borokni kha kwthar khoroksa tei khoroksa no hamjaklaima nango. Amono phunugwi kaijak chini madam Patal kanya Jamatia Bp Meena 2 tarik March 2025 bisio kajagwi thangka norok joto no nukha social media platform o jephru bini kalbari ni mangpili video social media o kasawui phaio afuru Jimi no viral wngjak chini madam Patal kanya Jamatia ni kalbari ni viral video ni mangpili tai afuru Jimi no trending cholijak madam Patal kanya Jamatia ni kalbari ni trending video tai joto no saimano uchungbai khe je bo kaijakma chwla sabo bo kaijakma chwla bo Rajasthani khoroksa IAS officer BP Meena bai kaijaka hinui chung omo bo joto no saimanbai kha hingkai tabuk chini madam Patal kanya Jamatia Rajasthan haste ni hamjuk wngwi sinai kok hingkai mose chini madam Patal kanya Jamatia bui hai lak lak hazar hazar kaijaknani bagwi pendant decoration tangwi rang swbaiya karwi simply khaino bo chikon sakai naithotok khaiwi lukurokno sakhi nawui bo kaijagwi phunukha. Jotoni no bwkhato tongo je kaijakna hwngakhai borokrok dudum dadam hohom dodom khe kaijakna uchungjago kintu kaijakna thangwi je lak lak rangni khorcha wngo amo bui joto no saimano ba norok bo joto no saimano kaijakna thangkhai bwswk khorcha tong ba baksa borokrok khai to amo afford khaimano ba baksa borokrok hwnkhe amono afford khaimaya je hazar hazar lak lak rang swbaiwi kaijagwi manai afford khaimanai mwtai hai borokrok no nugui je kwrwi afford khaimaya borok bo borok haikhe kaijakna uchungjago. Amoni bagwi no baksa buksu chini Tripura sarogo chini Tripura sarokni society rogo chung nukha je kaijakna thangkhe bwsano kainani thangtini nok nokhungni jaga jomi phali bwsarokno ma kamani chung mwtai hai mangpili rok bo chung nugo tai hazar hazar lak lak bwsajukrokno kanya bagwi dabi rok rwma kaimani amtwi hai chol niyom chung chini o Tiprasa society o cholifaimani chung tabuk nugui tongo. Hingkakai chini madam o chini society ni joto je lukurok uansukmani kaijakna thangkhakai hohom dodom naithotok rangri swbai kaijagwi phunukmani mwtai hai rokno bo phunukha je kaijakna thangkha hwnkhe rangri jaga jomi phalnani kichu naingya nango sida khoroknwi ni bwkha khoroksa chwla khoroksa bwrwi borok khoroknwi ni kha mili khaino kwtal swngchar khaimano kwtal nukung khaimano amono no hwno kubui kwthar ni kaisa wngmano hwnwi chini madam mwtai haino phunukha Meena ni salmari 2 tarik March o BP Meena bai kaijagwi. Hingkakai norokle tamo uansuk tabuk je kaijakna bagwi je lak lak hazar hazar swbailaiwi je kaijaklaimani jaga jomi phaiwi kaijaklaimani amo bwswk twi chini society wi cha ba chaya norok kisa comment khai sahordi. Hingkakai norok ani video chajak khaiba like subscribe share khadi amsa kok sawi nang ani video no ma pari sinai.